Bundu ya Kongo luanga sangu kapinga wani kulukamba ko bundu ya Kongo bundu na mwanda nse mikafundele mambu kitifonda ngakuna kamambu mankubika ku kali mambu atusalanga kwaku ilusansu wa Kongo bingana bya Kongo tubangulanga kwaku ebingana byobyo kane mwanda nse mikwaku bikilibyo kali bingana byobyo bwana kaisa byo bwana mukandela Kongo kinkulu kya Kongo dantotila kalonganga kwaku kayandi ko wakubikilibyo kali kinkulu kya Kongo dantotila kena yekakala tekele yandi kitakabutuka mintinu mya Kongo dantotila nguza za Kongo dantotila kapobilanga kwaku kayandi ko wafondele mambu momomo kali bakikanda tekela kitakabutuka kumbwa tatanzama mpungu kane mwanda selu kwa fondeleyo kumbu za bisimbi nsambodia tena manga mwanza kyalo kitatazama mpungu kayandi ko wafondeleyo lolo ilusanzu abakuru benu ziluza na yeno kayandi ko wakubidiko kwakuku tukatazibulila bundu la Kongo mukikongo kakatuyimbilanga mukikongo katulongilanga kikongo kyokyo kane mwanda nsemi kwa fondele kwa kikongo indinga batatanzama mpungu kwa kanda lelo la Kongo sema tusalanga kwa atana byeno kinkulu kyeno lusanzu lweno ndingeno siluza batatanzama kwa bakulu beno ye Kongo litulombele nintoto mibabana kwa bakulu beno chadyambu lyambi balonga kubumbi ya Kongo lembo kabuli sanzo kwa Kongo uzimpangi sana kalu tata manandi funu wako kalu tata manandi funu wako samu abundu la Kongo insamu wa lusanzu lwetu samu abundu la Kongo imbemba yemfuma bakimosi mbemba le datieja basimu nya futi kisikumfuma mbemba ni ani beno bakongo lwasietele mu mabundu banza ya mpimba tekila mabundu momo miza tola kwa kala kuba Kongo kinsuza kaya kalako mbola ngani kaya kalako pamba ni kaya kalako wini kabaka lako nilo yambula lusanzu lweno yevwata lusanzu babanzenza nilo banza bo kwa itemka mnatemka kubala bakila bo kinsuza kakotele wivi bakotele zola kakona ko pamba ni yena ile gira mi domunuko bo pumuzi basani sana mabundu banzenza ibau mumazulu balu kidisi peve ya mwala ngani kaani me walongwa ngaku tekra ezaku na kutata muswata mbodemi tuzipangizami tuzungiza ntete bundu la Kongo ni bundu yenu bundu la Kongo ni ngudu yenu ya lukuta kwa kulu kwenda kuna kwa nkaka makangu meno kwani bakati kwa ngudu yako ya kubuta ye makangu makubuta ilegri amido minuko bolena kwa bwani sabaki andu kumusi yanzi tusumusi tuzipangizami
Saku munu pe tilombila longe tone mwanda nsemi. Majondo pe tifutula kwa mkuta kimbangu. Majondo kwa mkuta mbumba. Majondo kwa mkuta mwanda. Matondo kwa mbuta maswa. Matondo kwa mbuta mjanda ngunga. Matondo kwa mama vita kimpa. Matondo kwa nyekoni kwanga. Matondo kwa bakulu banunga. Kunde no wabu tulweki
mulokula kitutambulanga zimpangi zetu zampa zikwizanga muzimkutukulu za bungu lya Kongo nkungu ya Ntete ifuma zikilomba kwa babo bambuda bayaya baleke bizirimu kutukulu lweto lwa bungu lya Kongo nkungu ya Ntete itelama hasibotwa lukaifa beto makesa mabungu ya Kongo mtukuba munanga kachese kwe kama yangi kwe mampangi zetu bizidi giza kwa umu tambulanga zimpangi zetu zikwizanga mkungu ya Ntete beto makesa mabungu ya Kongo tukubakaisanga mkungu ya Ntete ya Nzole ya tatu giza kwa umu giza kwenu muyenge zimpangi zetu yifika lusapu la tata nzambu ya mpungu gatikila mubeni kwanda kwenu Kongo la kati vika bana bakongo bakotamu mpita nkukula nzilangu ya ngango tikwiza vika bundu la Kongo yakotama fatama anseto yeyala bayala nsanda kumba fumeto ne mwanda Kongo tulombre bo vika simbi vya mpita yelungu la tata za mpungu yakulumbu kambu mzungila kieto vika bakala yeto mtangu za zoe mkulu vya vyo vika batutana mtangu za mkulu ya umuini kumba fumeto ne mwanda Kongo tulombre bo atambika jaka mbila ila mkusemi kapuchaja ilikantete nanteka kumina ya kinsemi kapjan ya ilikantete nanteka kumina ya simbi vya zulu ya simbi vya toto pendo babolu gumu nanga munsemono ya tata nzambe ya pungu ya tulanga mumoyo wa ne Kongo kalunga wanungira mbaboye vyo sanisi na kumba ne Kongo kalunga yandi nzambi ati nzambi yandi nsemi asemi ameme zulu entoto yandi wavanga zulu entoto yandi tata bakenze babakala yandi sede baboy da biyo na kuzule vantoto bongeti nikunalu dimilwame yevopa imulu zololwa ne Kongo kalunga musanisi na kumba andi yanzitutu yandi zei mamo masonganga bantu yandi zei mamo masweka anga bana babantu yandi monanga baboy da biyo ikankumbu andi yatutwa kadi nkembo ane Kongo kalunga wena wanene jina bika ta sansina nkumbu andi ya longo edo antonda anga lumbu kadi mune Kongo kalunga mwana nkila keleka ye moyo yikandi kile manga byo kangwenta angu musinza dula kwandi levo andi kabileni keza kanako ngolo zandi kazena asukako ngangu zandi bijokele babo dula kwandi kubana anga ndwenga ye moyo meso mandi mamunanga nzayayo matu mandi mawanga funza banje binonia moyo andi ikya kwa bana babantu ne Kongo kalunga infumu ababyobe na kushantoto mumbu bantoto mumupepe kuzulu ne Kongo kalunga zeitelo byandi bya kwama ili munikanga yandi mfumu ababyobe tugwigi yandi mfumu amazayo matuzeye yandi kaka uyala nga kuzule bantoto yandi usenda nga muntu bontu boina mapanga mandi idina bikata tuma mananga muamo bikata wanga ndinga ne Kongo kalunga ivanga nga lolanja ngazo kadibo vanga nga mambote lwafika mbwatu na kembo efutika kwa yandi mutemo ye kembo mono ndina wane Kongo kalunga ya futika mbwatu na kembo kwa yandi kuma kumweto ne mwanda Kongo tulombre bo atambira kambira ina mkusemi kapu na 10 zole sinikantete na 17 moja nelemba mfumu ngeye simbi kiza itunga itulula
ngeye mfumo mtoto wa mbangala ngeye sindikiza ijona miela mena mkinkole inatame ovambata mongo wa kimpwanzi kakedika bana lendo pyaku kwa bundu la Kongo ilipota katula bana ba Kongo na soti la mtombe ka nzimbu kusu yakubana tamu temo waluji nema bana kembo ngeye sindiki bana ngandwenga zane Kongo kalunga ngeye mfuma zola kusikilanga mjango ika imani ngeye sindikiza bana kundu za kerika kalima sweki makumeni na mune Kongo kalunga walungi la mbabo edabyo ika kumbwa bundu la Kongo yakota mumitima meme bana ba Kongo la soti la yefuluzanga ya mzimba mumuningu wa bundu la Kongo kumwa kitamina ngeye sindikiza ibambisa yonzika ngeye sindikiza isweka yemonisa ngeye sindikiza ikunga lufula kerika mukongo ya mbumba bila ngangu zatu mujinza la Kongo ndipo ziza za tunga lufula kerika la bundu la Kongo la Kongo ya mba inataro kundungulu ya lunga nempungia mfumu ngeye simbi kikunda anga mufulu cha longo ngeye ntemo wena mukati kwa ntemo ngeye mpungia mfumu mukongo ya mbumba bika mpungia kuyatenda na mungolobeni yekulu muna ngiti nila ya nene inanata bundu la Kongo kundungulu mumvita zetu za zo mwama sweki ngeye simbi kimonisanga kieleka ngeye wena kutiria tia hapa mbata mongo wa longo ngeye simbi kinatanga miela muki longo kanjimbi za nembumba waumba zule toto ngeye simbi kina yesaba na katia bakoko bana nsabi za tia swako kwa makesa mabundu la Kongo kilipo masema yesimbi kitanzamu kipebe mukisuni ni matani na ludi ngeye simbi kibulanga matani mungani ngeye simbi kibyate kesanga babo mujinza na mpita ngeye simbi kibelanga simbi na bwanga la Kongo wiza kwa bana ba Kongo na sotela wiza wajita la bundu la Kongo yenata jomu kula matani mamomu la Kongo yekatula bana ba Kongo na sotela mtombe kanzimbu kusu ngeye mfumu alupwa ngeye simbi kizei salu cha kinganda ngeye simbi kizei boki la nganzi la Zulu ngeye simbi kibwiri nisabita nene za masweki kundu muna muningu wa ngolo zaku mkilongo ka bundu la Kongo lipo bundu la Kongo nyata moye lupwa mkini jazanza kembo kwa bisimbi nsambodia kisela manga matasa kiandu yatata nzana kungu kuma kumweto ni mwanda Kongo tulombele bo akongo kumunzambie to akongo kulu muna kijunga cha ngolo zaku mumono kulu muna kijunga cha mwanda pele la mumono kilipo ya pedi sasa antina meme bundu la Kongo kilipo bundu la Kongo la bisasa la kanda la Kongo inata kanda la Kongo mpaka kipwazi kalu salu kipwazi kalu yalu kipwazi kikebe mkumbu haku mjambo la kembo haku tulombele bo akongo kumzambie to akongo mkumbu haku mjambo ya kembo haku bika mbuya nganga wageka mutilombo janeneka mazuru kafundu mukakongo bika mjanganga kiza kasimba moko mabakongo yesikula mama mabakongo bika mjanganga bika kakukula moko mabakongo iwa byongo dina simba bana mabakongo yakala tsaku bika mbuya nganga kiza kakukula malu bakanga kongo sinivo malu makalanda yaki mkwenda baki mfulu ila lema tia tumpita mfulu kwa Kongo mfumbu hapo mudamu na kembo hapo tulombele bo kana yimi na funga longa Kongo mbalongo tumayanga kila medo
Kongo kuja kala Kongo yatwaliswa abanguriza nganga basansu kila mumamvumya malusansu lwa Kongo yalwa wapama yala bakudila mumamvumya malusansu lwa Kongo fuka kala musi yayi wakyonse fulukike na mwana Kongo tekila mubaka mpova yevova yandi binda baneteka kukizai kisa isonga kumbwandi songa kumaluvela nguliyandi lwa sandi ivana yenge kalketo mubumbira Kongo imubonga mambote mamonsono mena mulusansu lwavana tata na mafunga bakulu beto ivana mukoba ngulizangana bakandera Kongo ivana mukoba mayala bakandera Kongo ivana bokola bayaya ibatata bakandera Kongo yo basadilanga mo muzingu kyao kyalumukalumbu kina mubumbira Kongo tuna yefu yateka kubiza ikita tekila muyanti kalonga nkumba amene mwanda nsemi nguliame bwiru mulubila lwa kinkumba tata mulubila lwa kimpalanga itina mono imwe nkumba mpalanga bamuta iba ya yenge keno yenge diaka nukutukunu leto lwalu twizidi nukuza bambu kila yaya vita kimpa moyo na yaya vita kimpa mujambu dia nsamu wansi Kongo kapuila mubila kyokyo tuneno lomba Kongo diodio kwa simbi dia nkindia za kumbu tatu mulu kutunu lwalo kumbu musulombe lenge kyo wabuta lomba dia Kongo diodio kuna nsuka to lomba Kongo diodio kila mena beto abonsono inafika twadika me kwa bampangi bindi mungize antete ebungeti kambavo tata nzambi ya bungu kasema kulu yentoto nikabie kamba ya kenganga sema akulu yentoto mkumbwani basi yatete kumbwani ne kwani janzami basi yoyote la mananga kwa kumikitile kama umetamu basi yanzole kumbwani ne makinda ngolo yani tile mananga kwa mjana na umetamu imbasi yantatu kumbwani ne kwa nzambi yani tile mananga kwa uno mbasi ya kumbwani nenganga buka yanditela mnabu kwa kuneno lomba Kongo lafula ya vita kimpa kwa mbasi zozi ya kalibao imeso matatanza mapungu makenganga nsemono ya yonso no ikasema sina katwadisa ndolo no Thank you.
tekila kota samu to alumbu kyaki isabo povila lusansu kinkuluka ya vita kipesa gandi kikasala bampangi piti mungita tete bangi na kuluka ambapo beno kalona banzenza kwa kukuluisiku kunzweno luizidi ebakulubeto bavo kwa itayaya koko mkinsu bundu ya Kongo luwanga nsangu kapinga ni kuluka ambapo bundu ya Kongo bundu na mwanda semi kafondele mambu ketifonda ngakuna kamambu mankubika ku kali mambu atusalanga kwaku ilusansu lwa Kongo bingana bya Kongo tubangulanga kwaku ebingana byobyo kane mwanda nsemi kwa kubikiri byo kali bingana byobyo bwana kaisa byo bwana mukandira Kongo kinkulu kya Kongo rantotila kalonganga kwaku kayandi ko wakubikiri kyo kali kinkulu kya Kongo rantotila kena yakala tekle yandi kisakabutuka mintinu mya Kongo rantotila nguza za Kongo rantotila kapo bilanga kwaku kayandi ko wapondele mambu momomo kali bakikanda tekela kisakabutuka kumba tatanzama mpungu kane mwanda semi kwa fondeleyo kumbuza bisimbi nsambodia bitela manga banja teke yangu tatanzama mpungu kayandi ko wapondeleyo lolo ilusansu lwa bakulu benu siluza na yeno kayandi peko wakubikirizo kwakuku tukatazibulila bundu ya Kongo mukikongo kaka tuyimbilanga mukikongo kaka tulongilanga kikongo kyokyo kyo kane mwanda nsemi kwa fondele kwa kikongo indinga batatanzama mpungu kwa kanda leno ya Kongo sema tusalanga kwaku ibingana byeno kinkulu kyeno lusansu lweno ndingeno nsiluza batatanzama kwa bakulu beno ye Kongo litulombele nintoto mibabana kwa bakulu beno kyadyambu lyambi balonga akubundi ya Kongo lemo kamulu sanso kwa Kongo uzimpangi sana kalutata manandi mfunwako samu abundu ya Kongo insamu wa lusansu lwetu samu abundu ya Kongo imbemba yemfuma pakimosi mbemba ni datieta bazimu nina futi kisikumfuma mbemba nina ni beno bakongo dwasietele mu mabundu banza ya mpimba tekila mabundu momomiza sola kwa kala kuba Kongo kinsuza kaya kalako mbola nganika ya kalako pamba nika ya kalako wini kabakalako nilo yambula lusansu lweno yevwata lusansu babanzenza nilo banza vo kwa itemka na temka tukala bakila bo kinsuza kakotele wivi bakotele zola kakonako pamba ni yena kilegire amiro minuko vo fumuzi basani sinanga mabundu manzenza ibau mu mazulu balu fidisi peve ya ngwalangani kaani me walongwa ngangu tekila yezaku zina kusasa muswasa mbotembi tuzipangiza ami tuzimungiza ntete bundu la Kongo ni bundu yenu bundu la Kongo ni ngudu yenu ya lubuta kwa kulu kwenda kuna kwa nkaka makangu meno kwani bakati kwa ngudu yako ya kubuta te makangu makubuta ilegre amido minuko balina kwa bwani sapa kyandu kumusi kyanzi tusumusi tuzipangiza undu kyaki twizidi buli bambu kila ya vita kimpa moyo tukaba muvondila kama zole mimfu luvwaye tanu mimeni vyoka dobo abane nkujami musingala kama eni foto kyo ya vita kimpa kaderi date andipo kansi beno bakongo tata nzambia mpungu bweka lusadila kama eni foto kyakiko yandipo bweka lusadila beno bakongo na temu 1707 beno kinkulukieno kya lusei mebe tibaka katusei kyoko na tezi dati zan tamantama beno kutotala kala beto bena yemeno masangu katu mukulu nata mtu masaya kinkulukia ya vita kimpa babu kina kamba vo kulu etu wantete beto bakongo kumbwandi nenzala mpandu kumbwete tiaka Kongo katuka
nenzala mpandwe kendi wandi baputa bana 10 bole mwana ndi wambuta ngumbwandi na lukengo inikaputa bana bankakame mwana wantete na lukengo kandi na lukengo umoyo wandi mumenga mamandi mwatuka landi la nkukalangu tata kongo nimi wakwela yaya ngunu yebuta bana batatu saku pandu zinga ibana tunayandikila itekila mutatamana malongi meto njili sikaimbila nkunga nenzala mpandu wabuta bana 10 bole dana lyo malongi simatatamana Watuka mukulu ngara pandu Embule toma makengelu kuma Wauli bakulu beto bantete Bakuli sakanda leta jangombe Lombe watuka mukulu ngara pandu Embule toma makengelu kuma Wauli bakulu beto bantete Sakana leta jandome Ukaecho pino mbeto tuka Waenda tunga tiangi kiti Ramadani apana ebongo bongo Kama musa mutoto nyakelita Ukaecho pino mbeto tuka Waenda tunga tiangi kiti Ramadani apana ebongo bongo Kama musa mutoto nyakelita Negara pandwa mutabana kuyebole Na yuke moi mwana niwa tete Umengama na yuke koma tuka Matuka kana yakinudu Negara pandwa mutabana kuyebole Na yuke moi mwana niwa tete Umengama na yuke koma tuka Matuka kana yakinudu Unteto pino mekatuka Waenda tunga tiangi kiti Ramadania kana ebongo bongo Kama musa mutoto nyakelita Unteto pino mekatuka Waenda tunga tiangi kiti Ramadania kana ebongo bongo Kama musa mutoto nyakelita Nandira kukala kuku ya kala Yakanini wakwela mama ngunu Bakutata kukandu yentinga Ilakulu watatu bakanda nyapena kongo Nandira kukala kuku ya kala Yakanini wakwela mama ngunu Bakutata kukandu yentinga Ilakulu watatu bakanda nyapena kongo Ukecho pino mekatuka Waenda tunga tiangi kiti Ramadani akana ebongo bongo Kama musa mutoto nyakelita Ukecho pino mekatuka Waenda tunga tiangi kiti Ramadani akana ebongo bongo Kama musa mutoto nyakelita
bana kufina bole bana mogogo na lukengo ni mwana wa tete mwana wa mbuta ye na lukengo mwana wa tete ya ndi basisila lendo jantwadi sila kanda da bando kasaka nako mansweki twavewa mvwala twavewa ya mbwetete 10 zole kamla twadi sakanda da bando evazimu nina ngibitibu ya volangana ni baba kakanda da kongura putukila kunoro kokoko ni banata dio mtoto ya kongura totila nembe mbasulu watedu muswa walombwa jonsi kisaba kongo bakala ku Ethiopia bakala ku Madiani bakala ku Ngipina te kuna Israeli kuna takele kuna ga munchama baka kanda jojo nembe mbasulu wakumero ku Zimbabwe kalwa ku Zimbabwe yandi wafwa bapieka wafulu kyandi kulu Isanusi bangulizanganga bakandera kongo bavo kulu Isanusi indiona wakala yemeso makumole maya mbangulu bonkulu Isanusi moni mambu umunanga nza ya yonsono ya semwa kutakala ku Zimbabwe kanda ya kongo ni lavanda zinkombo kuna ibangulizanganga ni bavana kumbu ya kinsweki wakombo ilo vanga bauvo ku Zimbabwe ulabonga mbele ya lulendo yetuba yo vantoto kulu Isanusi fwa ni babieka nkento umosi bonso ntwazi akandela kongo yandi iyayambangala kwa mabene vwa yayambangala wabonga kandela kongo wabaikisale ku Zimbabwe yekota yao munsi yankatu ya Kalahari mekuna ku Zimbabwe ndambo abakongo basala vila kuna ibao babibwanga bo bansona bashona ku Zimbabwe baumpangiza bakongo utabaluka ikota munsi yankatu ya Kalahari ndambo yanga ya bakongo ya vila yele kwa Afrique du Sud ebao ni bakituka bazulu kulu musta tupaibao mbogi yayambangala wanatakanda dieto munsi yankatu ya Kalahari bukafwa yandi babiekele nimi alukeni wantete babana kumpo sansukulu akanda nimi alukeni ndamu za angola kwa nanzali kunene wandu kubangu nikuna kakala yandi watwalisa kanda dieto kuna wafila kabuli abantu bainda kumongo waka ongora ntotela yemboki kangwa wingi kali nkombo yankakala vanga kusidi ya angola koko bangulizanga anga bavo zunga kaka ongora mpangala bana bakongo bavona masumu mandiona watula visika kimpenzi musansulu popolo ya kinsweki kyabangulizanganga ku Zimbabwe bavo mbela lulendo latuba bantoto ukongora mpangala kusudi angola bavo masumu bavola kuna kuma masumu mabau babonga visika kimpenzi yetula kyo munsansulu sansulu ilonga lo basukulanga mwana visika kimpenzi batula kuna jamura masumu momomo mbasi ya kongo wakwema nikatuma makatuma yebazimu nina kangu wakaba mundambu zole kangu ufitilanda mbela mbu wakalunga na teku ndambu za soyo yetombuka kukongola ntotila yenkangu wakakawa sabu kama za makwangu yeluaka uzunga kipika nga unu kiakipo bandundu kalipisi bandundu beto ebao mkulu mositotuka beto ebao mpangina bakulu betu waluweki kongola mpangala sudi angola bakatu kili kuna basabu kili maza makwangu batungili kukulia nzole ngumbukuku kongo ya mulasa kongo ya kuimba ni batombuka na te bamongo wa unzanza kumba basabu kili kusimu jali wozi balwaka kuna yando yane kulutwalisa kumbwandi ne tutidatia muntu wa mpasi beni byalu latia nikatunga mbanza kifumu kuzimba mekuna ngulyanganga yimuswatela makuna kumbwandi nenzondo kwa disu dimosi kwa koko kumosi kwa kulu kumosi yandi nenzondo nikabyeka netutidatia mukilongo kyandi melumbukika mbyeka netutidatia kitu kili nsengele mbele vididi netutidatia mukavila kali watu kwa nsengele mbele nenzondo nikakatuka kuzimba kusimula manyanga nikaenda kufungu kundamu za mayomo kikyokyo tinzambi kya kongo kitu kansengele mbele ingabila mambu beti bobila mabeti kamba bo nenzondo
kwa koko kumosi kwa kulu kumosi kwa disu dimosi wabieka netu tidiatia wakitu kansengele mbele wavila sengele mbele ingi mbele iko lumha mbele kisengo kikalanga kisengo kiologyo yenti ukalanga na usumbiri kitanzi kisengo yenti ukabili kiwowo muha mbele ikasengele mbele nimukizambika ngobango mwela ikisengwa nitu iha yego nitu ibele somuzina kula amebe yego mwela ukati na koja nitu babu muzibisengele mbele bakana ndondo nikayenga kushuma kabumu mukasala biega muntu mosi umwani nini alupeni wapole ya nini alupeni wasabu kansani basanga ndondo nikalwaka bamata mawaka wanatotira bakatunga kongo yatotira tuki kuno tuka afuneti mukizumira kama waka wanatotira una yandiri kunana kutane kwa kwingi balombele lyongo mbote bavai kamukongo yatotira yekota mubizunga na bingi baba katotira kwa alika kwa ku bafidme pakeka la kumtia bamaka bauteza bwana bila umvile na pakeka la tegeza ndo kama kala baadhi bila tulo baba faida kwa mwele za utiraki bo kwa kumsa siya yote mbaka ikafaida kwa mwele za utiraki utakuanga na diata baka bakote ile ya kwa mwele mulasa baka babutu disi kwa mwele bandara baka batomo ile kwa mwele wangu yemboki kongo ibaba toka na bana kwa mwele za utiraki ibaba siyoyo yayeto yabeto kakayakala banpaka lamusiyoyo ibana babimuka kongo sikubatulako konso kuwela akunagamba okomono uyome kunomanyama kuzo katakala komutamba mumezi kumuzo katakalako uyome manyanga mulali mutandu katakalako tamba kuvezo mwana towe kumwani yelubila basande kubyani wera mutinanga mutubila tinanga bowele kwa kumadimba kukasa lwa bwana bisinanga tena kuna bataliao wera mutinanga wamana sapa kusubya ngozi kama kwa wala kutubya wala kuna bisinanga tena ngozi ndio tumiao mnakwenda mtoto balani sura za bibi wena musikinanga tunabisinanga tena kuna ndio tumiao uwele mayombe mtotomina kuna yusinanga mtotomia kumwaku yekuwa bila kudiaku kumwa bila safu bodo la wakwenda ila kama ndio wake wako ndiye ndiye kuna lwaka ukisumweka kwa kumbana kingani bila wake hadi utimona batake nini bat bisikana ya mokise na bila kingani bat edine masema batamu bakujendi sibakusalisa muma monsono iboboto kadila basimu nina vyalu batulo latia beni musi wivi kawakalako kinsuza kakakalako mvola ngani yonso kakakalako kali ku kongo yantotela nsiku wakala kunavo bongeye bakala pakendo bakubolezele kwela kwako kansi engwa kento ngana wakwela wamana kuntomba ubana kukanga bakunete bazandu batimu ni bulu bakembe bakulumuka sedi yaku yengu yaku bandete banafuka bulu kuna bantu abonsukuza andu betimira bo koka kokele yaki mbumbulwe mambo kanada baziki kongo nando otansi kumya tiya bauvo buwena mumpasi songa mpasi kwa bantu kili bakusalisa kasi engwa wamana yiba wati zieta lweki mumpasi nsatu yena yaku vuzadio kowadia si sabiti itivana munangwa mpatu yani vo muntu kele yensatu sididia kakisi yiba muko nateka kome satu kele yani kansi wamana sala baka mpidi amajoko mangana kiba wena wateka bana kusana mvi baneti bazandu bulu batimuni bakukulu muni koka
koka kokele yaki mvumbulwe mambo kanada siku mya ngolo beni mya kala kuna se bwitu kabakala ko kinsuza kakakala ko kimvondi kakakala ko yensi yakala ya mbote beni bantu bakala impeve ya mbote tambula bantu luzitu dikila bantu tazila kwa bantu si yakala mbote mukinkama ya 15 okende msiekle mukinkama ya 15 bisi mfutu basi sinsi zao basi vijeta mzaya mvimba kila tombi yama kila tombi wola kila tombi petrol imbwama baina sisi mstateza babai ni mfutu bele kwasi matombi kwama bele kwama itamuda tombi kwama bizi mu Afrika beki sosa kwama ngondo bobo Mungua kama 18 zole 1482 Diego Cao ngele wa Portugal nikanuaka mtoto na bakongo mkubwa yantete usoyo kwangola kuna kumwanda musabu kirinza ali kusimuli angola baterina bana kumbuba tasoyo kuna kuvaika no petro mjama kile ukao mwege bape ya Tapi sebutu, waktu na kutayenda di mabiole na karayao mamoko. Imagabete, nikele na dia, nikele sikubaba. Imagabole, zidila. Waktu na kutayenda, kwa Amerika, bawa kabila bidila, mulaba. Mungkiela bani, mungkisa bani. Bapomu na batamula mulenga, bawa tada mikele, mukratita, mukaponga, mukakutende wona bawa. Tuna ina terapia ya kota. Japonsi bobo ni baluata kukongo na totela. Baida wako babu ni balulo marasangila. Babu sangila eno. Tango marasangila ngele sindiri bibila. Yenge yenkongo simbili mtoto wa kongo na totela wakala wazala kwa kimfwama. Mtoto womu menanga madezo. Mtoto womu menanga madioko. Mtoto womu menanga mfumbwa. Mtoto muna diama, muna petrol, muna wola nge simbili, mtoto wowo, yenzenza waiza simbili bibila. Yani mtu kange no meso. Nilwa kanga meso. Kama na duku muna kisambu kiandi, kakamba po ame bula zibula moko, mtoto, kuna ikimvwama, kaba moko mayandi nzenza, ye bibilani kaba moko mangenko. Ituka zangu yoyoyo, ni wakituka mputu, ilemba nanga mufutila bana bandi dunerbala. Una bangu muluka yumatai ngatu $10 na muna mwankatu eya ndi nzenza ukana vaikisa petrol mtoto meo peki mbongo kana vaikisa diama peki mbongo kabaka kafe peki mbongo nge una bangu mumatai waya wenda muluka waya Deo tasonukano kumbane na kubidira ni oyoyo bali mbibuli na Israeli basonika umusi ni mbonu beto sonika utenga tuza kwako ni basala soki misame kama mvola ngani kwa bisi doma baiza yala Israeli biblia leo mwana yangu biza beto taloba abala mfuka iza beto muzenga sutu kali kwa tuko kunsi ya kakala wazenga ko beto muzenga sutu Mose kumwita mubala buka masa sa sivilo kadi sedi andi nkongo akalanguli andi mundele musise muna ni bana ta biblia lo bana zimbi kisako apisi loma kotele musi yayi bangu muna kakima ko meka tuna kitampe nsa munyomyo ko me mambu mole volu sansu lweto tuzolele kamuna ko tunamuna lo vombila zantuka kongo kamuna ko zena vomintinu mayala kongo kakuna ko bena
ngoni munene bwantiyeta kongola ntotela kakunako uyagala kuyiseli nitosonikila bisiseli bibila ditadidi si yoyoyo tata nzambe kamunata kwakuku ni bafilisi mukuza olusonikila bibila nakalitadi lusansula lweno ebibila lweno idyali kecho kwa asambidi tekina musambila enzimbili ntoto wazala kwa wola kwa petroli kimbwama kya kyonsono wakasimbili bibila dyandi bakamba vo ame bibila dyele ekuna toto wele ekuna tekina mutatamana balongi meto ntimasi kaimbila nkunga ututadi mu bibila ya bayuda lusansu lweto kwa nyamu Mundo mamingi maiza mutoto meto Imosiri yongi anga mulu sansulau Enga kadi kongeye ndombe lusansulaku Hei wasisiro Mabungo mamingi maiza mutoto meto Imosiri yongi anga mulu sansulau Enga kadi kongeye ndombe lusansulaku Hei wasisiro Bibila ya bayuda Sansuleto kabela moko Tutengi muna bibila ya bayuda Sansuleto kabela moko Tutengi muna bibila ya baarabi Sansuleto kabela moko Nikuzimeto kabela moko Ningila jeto kabela moko Amako makasira kwa kanda ya Kongo kama makomela Tutengi muna bibila ya baarabi Sansuleto kabela moko Nikuzimeto kabela moko Ningila jeto kabela moko Amako makasira kwa kanda ya Kongo kama makomela Leile wantompa kautominanga makinuko Kutukisa muruza kubakuru wabirisa Rombu karoe wabisa pasigo wahuluzwa Leile wantompa kautominanga makinuko Kutukisa muruza kubakuru wabirisa Mungu kaloye wabisalo pasibo wahuluzwa Tutengi muna bibila ya bayuda Sansuleto kabela moko Tutengi muna bibila ya bayuda Sansuleto kabela moko Tutengi muna bibila ya baarabi Sansuleto kabela moko Nikuzimeto kabela moko Ningila geto kazena moko Amoko makasila pakanda ya Kongo kama makomela Tutengi muna bibila ya baarabi Sansuleto kabela moko Ningila kazena moko Ningila geto kazena moko Amoko makasila pakanda ya Kongo kama makomela Kongo kanda walu sakumunu
15 bayaya ye batata Luisi katotipweza bantu katotipweza bantu bibilado da misioni betu tosunika lombange utata nzambi baluvana mpeve yalongo balusibukila sibakamba nkumbi bamvana kuishelebuya kala mu bibilado Ibabu tukembi vo biblia tasala kubasoni kina kuna yekwa kudiaka bene tatanzandu alusadila iba ikusoni kina dio potengi biblia da misioni kapitale ya Jerusalem betu kapitale yeto Mbanza Kongo eda tomba mo biblia da misioni kuma Mbanza Kongo mankatu bana 10 bole ba Yakobi mvila zao zina mo biblia yote basoni kina kuna mevonge musiki nanga ukalanga kumusiki ndamba kontumba mvemba lenda bangu munankanda wa mosi na kuna nsuka luvyelo mwankatu kaba kwezele muntu ko meka teki sabuzengi kuntwala ko inata kinkole mkati kwa kanda yako kuna babu kudego kawo lweke kumpinda bukaluwaka kuna yandivo mono inkwa mayala gansi kangina bukaluwaka kumbanza Kongo ko bika tekafilisa bampelo benda bayebantinu utumweni bonzira ina yasibuka ukimono kibeni chef d'équipe singenda kumbanza Kongo yandi Diego Kao sidi kumpinda yefilisi mpelo mitatu 1482 benda kumbanza Kongo pele meme wantete nkumbwandi Per Antonio da Sepulvera pele wanzole Per Antonio da Porto yempelo wantatu Per Jean da Costa nikaba fila kumbanza Kongo nibalua kilantote la Kongo nzinga nku batoma kunjeba batoma kunlamba Diego Kao kuna ukasala bongele kitalatala songele kwa manisoyo isabonfu mazunga kya soyo bongele Mungu asongele bongele sabala kyandi songele byaba mpira mumpira manisoyo tambuli yandi wantete mukota muli bunja bampelo kandi kome nemonongela diitera yoyo kuna kuba yele kabeti kafutu kisako bikamono kwenye na commissaire de district yena tala ntotela nzinga nkuu manisoyo kumazunga kya soyo katu kidi kunsoyo environ 200 km na Mbanza Kongo wele kuna ntotela yawa batatu ba mweni memfumu au kuna kena mubato mamingi mena yawa matulenda longo kabeto malena pezangu lansi yeto kuna ngatulela mbote vo se mundu wantete wabutu wa pelo i commissaire de district ya soyo mani soyo yandi protocole et le 3 mai 1491 le 3 mai 1491 totelambe nzinga nkuu yandi akakote muri bunda wa pelo botu kwa munja angu yoyo kabakele kwanganga muntu mu masako butambuli mu botu kwa unakwenda kwa tata mpelo zibulibi kwa byako bongele fikengele vya mungwa kutulili unamina mwa munga wo bavo protocole ewo mingwa bekele mina munja angu Kongo dia wonso dia didi mungwa akansu tuminisa yavo bangombe dia ka mungwa badianga muntu meni baka kengele dia mungwa yaka nete yaka tuli di bantoto ngwe ngombe hendanga mungwa zikedi kamono batomene kunsola kansu bokodi ambuko tuna kembila Noel bafiete ne mingaji bazengele na ngombe wele ngamule mungwa ngana ukadiaka totela nzinga nkuu tambuli mu botukwa lombele konfu zo zamja alulu wandi mukota mudi bunja pelo bantu bayantiri kota e Per Antonio de Sepulvera, Per Antonio de Porto, de Per da Costa, bandi turan siku miao. Baba wonso so mundu tamudi mukota mudi bundu dio. Bokun zoandi biteki bikalanga kuna kalo sabiteki dio bakulubani. Kavingi sakiteki ya Santa Maria. Kavingi sakiteki ya Santo Paulo. Kavingi sakiteki vya bakulu bakisimputu bakongo bandi lo sabiteki za bakulu bawu ye vingi sado bavo mundu tambudi di mukota mudi bundu diodio kakatula ngumbwandi
ye kavwata nkumbu ya kisimputu kumbu tunatanga tatanzambi wavamisa makanda zindinga tatanzambi veni ndinga kwa kanda la bantu emundinga yoyo imwa mutuka ngazi nkumbu zitunatanga kansi bauvo bamana kubokilavo mwanda vele la babo kumbu ya papayen kansi bakubokele ko Saint Esprit ya kombo ya mukristo niba yandika soba zinkumbu nibalota bitekile bakulu beno evazimunina paka zikotele ku Kongo kadi bakongo bakabana mundambu zole bana bayandiki beni totela nzinga nkulu bakabane mundambu zole mwanandi wantete panzwa lumbu yandi butata muno bantu baba kindi kubamuna kyako mwanki bazai salama swa bena yeminkele myatia byobe mfunu bena yolonguka kansi twakatula bakulu babeto binyisa babau twasilebu muno ngiti mona kyako yandi ngongo andi mujya mungwa nelegandi mbemba nzinga yandi watambula mujya mungwa yewakitukana na lemvo bantalisi amindele mapelo twayenda mfwalangani yati kukota kukongo totela nzinga nkuu yandi msika bwabuko yakadila mpira yobo na monosia soma dibundu dia adidi kibo sala mono elusansu lwa no kadila vazimu nina totela nzinga nkuu kuzifwa kaida fwa mutata bantu kandela Kongo bakutakana nibasola vo nani munakumpingana bavo panzwa lumbu ndio na uzolanga lusansu lwa Kongo ni yandi tavingi sakiti kwa sunga minsamu yesunga nkombo zisala sani totela nzinga ngufwidi bavingi simpanzwa lumbu buna impelo myomyo bafilisi sangu ku Portugal bavo yandu bavingi sikamana yala dibundu sila kangama masoma kama maita kuna usoyo maneti minkele batia ebinwani bamindele batu ku Portugal bao bayiza nwani sa totela panzwa lumbu bamvondele bafunu kyandi bavingi totela mbemba zinga mwana bapelo totela mbemba zinga yantikiri yala watula nsiku mya ngolo beni musi wale mbotambula mubotu kwa vonda conseil de district chef de territoire wakusole kimfumu mpelo kiteka kubieka kansaku nevunda lyakafu wakile bieka nga bakongo mutama babu mpelo kitibieka malembe totela mbemba zinga tungi tinzo nzambi za zingi na zingi kumbanza Kongo konzo nzambi yengungani kuna lumkalo mingi kuna ngongo mbanza Kongo yaba sobele nkumuvo Kongo lya ngunga za zingi na zingi zakele bulanga kuna kali bakulu betu bakivana mungoloza zonsono muri bundu ya bapelo yandi bundele bukato matala siyayi mbongo zikalanga ya bakulu betu bakale mbongo sawa mbongo zozo imakodi ya mantoko makele bikanga bonzimbu makolia momo kulwanda makele vaikanga ubazaya vo mbongo za siyayi kulwanda zitukanga unabau babonga minkele myatia babonga binwane masoma au bele kulwanda bele bakasanga kyokyo kuvaikanga makodia makele salwanga bonso mbongo za Kongo sabento ambongo ya babongele sabe bonso banzenza balukotele munsi babongele banki national imashini mama nswa banetikina nga mbongo yekaba moko mawo beno mbongo lya kakatu bawo bana nietika bawo bana vaikisa bawo bana bana kesu basolele tibabulu to ambongo zakala kulwanda ikoteleva moko malukezo balwaka kuna balukezo babokelese masoma mingi na mingi bizitunga binkakasa de forteresse de camp militaire kulwanda etuba kuna babongele masona mawu bafilisi muzunga kya kisama bona balwanda sabu kilinza lya nkwanza kusimu lyolyo zunga kya kisama bafilisi minkele kuna minkele malwaka kuna baportinge babongele zunga kya kisama bavo
tuka unu kyaki luyalo ko ngurando tako lenzo lwaka kwa kuko sebezu ngakalo anda ke bazione ne zuwa kisama kya babongele zunga kya matamba pokatukiri kulwanda uti kwenda vyokele lukala mbanza lukala malange katukiri kuna kya uti kwenda kukwangu zuwa kya matamba nsi yakongo na totila yakala ibizunga byandi wabunzenza waiza yeba bantu kumbanza Kongo bale tungisa kamilitele kulwanda yandi kilisiona bizunga bya Kongo tuka unu byaki beno kalusili yako sabyala Kongo na totila bazione zunga yakisama bazione zunga kya matamba bazione zunga ya Kasanzi bazione zunga kya Mbwila bazione zunga kya Ndongo zunga kya Musulu mvwala ngani kotele musi mvwala ngani kotele musi muntangu yoyo bisimputu babakula nsi yampa insi ya Amerika ntango bisimputu babaza musala tracteur ko babo nsi yampa topeki wanga tukwenda kuna mukoda sala zimpatu kansi bameka bisimputu mukoda sala bisalo byo kabalenda ba kubeniko nibaiza mu Afrika yantika kanga bandombe babingi na bingi yekubanaza ku Amerika mukwenda tunga si yoyo emundombe za zonse na takuna bisimputu bisimu navo bakongo bakala ndombe za mbote beni za lembuka bazeitu mama bazeito misakisalu nibaiza babingi beni mukuza kanga bakongo banata ku Amerika kuna sala bisalu abaneti ku Haiti abaneti ku Saint-Domingue baneti bakongo ku Jamaïque baneti bakongo ku Brazil baneti ku États-Unis bafurukiri kuna bwele ku Jamaïque ngunza ziseki zidu mukanga zisakamanga twafe bonso manyanga basanga bakongo baenda kuna bakongo banga bakatu ku Amerika bisisa ku Liberia Charles Tebeo na kwa mfungu yake Kongo kena buna maswa mayenda ku Amerika mukuna sita zinkole mafuti bisa ku Kongo nata zimpita mu mabata zinkole kanga nata ku Amerika to tela mbemba nzinga wayandika nyonga mu ngolo za sonsono mwana ndi watuka kumfutule premiere peke na lukeni lwanzinga ukavutukisa yandi botata bantu boba kunatini kinzambi kyokonge kubaseyiku mono kumfutula tukiri kuna yako tele class ni amani sikuna ni akele professeur ya latin ku Portugal Rome bambieka premiere peke ya Afrika na yonsono mwana Kongo yandi kisemba sediandi tata bantu bonge kubaseyiku nzambi basambira nkumbwandi mbongo mamonzo maka maba kunatini mbemba nzinga kazali yako weyi bobo mwana uya pilisiku mfutu kela kalo waki nzambi waka efeke babu kizidi yanti lipoza kinzambi kyo bwezele bongele brevieri bambana kubatika yaka subidi bantoto fwe mene bayi kubiro ka seriani sisi yako baba ndoka yenda kukuba uva bampelo bantu uli ni poisson ye mwana totela mbemba nzinga premiere peke fuiti manyongo mutima sediandi ntinu wakanga kutula kyalumini nguyandi kibeni ntinu kunzo nzambi weti longa kinzambi mumpinda za sonsono ebwabu mfaranga ni mumsi bakongo weti kangwa inata ku Amerika mwana wayandi kibeni bongeta ataboba watamuli kubaseyiko yiba wola mfalangani lumuganga totela mbemba nzinga wamuna bokyadi beni dingina vanga diaka kadinako nikayanti kadila munzwandi yesambi dalumukyo kyo yisu wakele sambila ngongolo za zonsono belumukyo ka sambila ka yisu ko bakulu bandi ka sambila dimbeno sambo bonso bakadila so tanga o kadibona mu manema kapu jama ya 10 fois manema kapu ka 10 fois Kumanyema kapika 10 fois tinika lusambo de tinika makuma samba nu na teye lusambo de nani manyema kapu 10 fois tinika makuma samba nu na teye lusambo de nani totra mbemba zinga kote sekinzambi jampelo mungolo za zonsono
mvola ngani seke munsi kakiti mwana dia kakiako yanti nyonga wabwinga kelelo baba Yesu kasoma bantu baba wabwinga zoneko kwa papa ku Rome ndipo yani kakiti mwana dia kakiako mabankamba kamako bwabu mufukulu mjangaka yadi tinkotele imbe no mambo moka moka yempelo musper agiyar bamana moka yandi kavaika yandi wele mushambre yandi imbe no bawo ukamana moka sana yeper agiyar totela mbemba nzinga watambula ntumwa za tuka mukizunga changoyo izana tansangu ko mvita bwabu yena kukabinda sibolo tumazaya ngeni tinu kumbanza Kongo nabaka delegation yetu bikulanti tinu tawdirangena kwako kuna kulwanda baporti batusione zumwa ke kisama sabala biole wakagalwe angento dirabona kwako ba miteza uzikotele kumatamba sabala tatubi yati zumwa gandongo kya babeki sabala bitani zumwa kya musulu kya babeki pamoke ne pera kia mama kamukamba mena manyema kapomina kwa kaba wisa nako pere malandati na kamako wakamba bo yenge ka Kristo kake tyomo nako tala ndi kuna beti vonda bantu beti kanga bantu beti yona bizwa kake tulu visa yako baka na baba kana pera akiyar boki basimu na ukavutsa mu vinga kyandi beti mukamba bo delegation yetu kwa binda yizi delegation yo bawo mvita ina kukapita bwabu kadi mindele mia porti ke mikala ku Sao Tome bizrie masoma au ebinwani byau ebedinwani tabakongo ukapinda todrambe mbanzinga dépasser kiadi kinkotele mutima yandi nyonga edimbe no manalanda bwabu lumugyoge mufuku todrambe mbanzinga wafuka mabantoto yesambila yandi bo wakele kalanga bwe tsambila Yesu Kristo bwabu kisambo kyakasobele ya Yesu yandika pila kane yandibo ngeti bo tata nzambi ya mpungu kwa simbi kya Kongo kebakulu bamwela Kongo beno lumonanga mena maswama mutima muntu beno luzeinzola kwa ntimame mudyambu lya Kongo na bakulu beto intomoso akongo kaka yakala tomba kasi bwabu ngetilomona vo inzila yambi yanetikongo ngeka wanuna beni ngolo zame zikazike idina kine nabanga bwabu ngina kwiza kunsibafwa yekiadi changolo mutima lundemvokela munkombo zazoziya menevanga mzinga amekintinu ika ndemvokela munkombo zazoziya menevanga mzinga amekintinu mzinga ameka munkwiti wa Kristo kalu yambula anyuko umujambula nkombo zame baminyele babonga Kongo lyadi yevonda jonjimba tambulili mpewa tumbu kwa beno mudyambula nkombo zame kansi Kongo inkangwa Kongo kulusu ngeti kubalombila ngeti lulomba tandu mufilisanga makesa ku Kongo fisanga zikuma ku Kongo mukuza siki misa Kongo nateye Kongo linakutwa kitu kwa Kongo tiboba kala ndombolo zanu ukamanza sambila totela mvemba nzinga watelama wavwanda bakiandu yekatula mansanga sabu meso ukaleka yandu walota ndozi uyao kamuna mazulu mazibuka nkembo wavai kamu mazulu kauledi kovakanako kento wantoko beni wandome kumbwandi nguliamu la Vierge Mère Noire ngulia ndombe ngulia mwente mandome wavai kamu mazulu wakulu mukaye wakatotela mbemba nzinga bo muntangu yasila mfumu mbwetete yansilu luyina kuisa ku Kongo yebetisa mavanga mama mbibusu
mabana banyoka tambalu imwana wangangu tatanzama mpungu bukana kwiza sikazibula ngangu akongo meso sikavuza yeyo kakakala radio uyinza la Kongo evutula bana bakongo mumzila Kongo kali lolo iluzo tatanzama mpungu byambuli andi Kongo lanto otira na futu mkambu afwa yeki tukwa muinda unasika mesamakana wabandombe ikenzo lanza mvimba ndio na unakwiza una wanene ndaya mvimba kabanzeko uningu kana nada unapeli sababu byabyo yeyala Kongo ibo wakala kitamba ndio tlambe mazinga basimu nina kasuma wamusuka yanjo abakanzengo lobo isimfutu baba onso bafutizo mwa yemakulu simao yebakulu bawo benda mekalo mingu wele kwandi kunzo zambi lumika pake kakala lumika pasa kakala wele kwandi mula longa kunzo zambi kala longa ngabonso bobo minde ina porti mikote le mukati tansiki mekane koro sandi ba vengo mone munzaki masasimele lo eka bakaka yandi kibeni kuki baba kenji baba neti kuboloko ukaputisa kupalero aya yani bolo baba isa muboloko lubalembo kila kali kama zaidi baba fehiko basimu nina siyata tamana patakana tatendo otrambe mbanzinga waiza fwa totera fuidi mfwana ngania tatamana ku Kongo moki kumbuka wakanabo vokati kili kuluanda wezitombu kamutunga kambengo sabu kilima za mambengo mtoto mena kuuna muzunga kambwila bavo mvwama kenene kena kuna jama wola petrol cuivre bena kuna na lukezo wafila masoda kuna kilivo benda bakazunga kyo bakatula ko musalu yala ko ngona do tay ko sakyo musalu yala Rwanda totela bitankanga wakala yana mtawo ko ngona totela wa fwena mngolo za zonsono ikalomba bo binwani bya Kongo batelama tani nasi bantweni abayonza mabapingi na bingi batuka Kongo ya kuimba Kongo ya mulaza Kongo ya kuimba Kongo ya mulaza batuki Kongo ya Lwangu batuki ba Kongo ya kati batuki Kongo ya Mpangala batombokele 900,000 personnes kama kwanza mafunda mabandu batelamene kuna nwana fika kumbuila le 29 octobre totla kitanganga ye conseiller yandi abelu beladio bele kumbuila mvita yakala ngolo beni banwana kezo wakala imatenda tikano bakulu beno madionga kama kala yao memvita ya zingi la mungolo za sonsono bakendo bakongo batuka mavata yonsi kama madia bakene kwenda hakuna muko na sisa binwani madia manafu tusabwe mvita ita tamana bwelipo mvita yena kaka bazimu nina totela bitanganga peki masasi fuidi bongele bilwaza kintinu beni ko abelu beladio me ya andi ya kapo ya katambikisi wankaka ya andi bomo be bakanga baponja jambo ya Kongo babonde totela bitanganga banzengele ntu baneti wokulwanda ngena lukezo bakisasa fe betikoka ntuo bantoto isansi na basantu bawo baba veni ndungunu ibaneti muzenga ntu wantini wa Kongo mvitabu ya manisa nywani bya Kongo bya futusa kumbaza Kongo landa bilumbu makuma ya kifuidi fumuza binwani bya Kongo bakutakana taleno kyankombo twa vengi yakadi ndipo petu kutununga mebazimu ninatu zibela tombe no muzaya ndikombo zozo kibota sungi kazo tumenizo sungi kazo kutila la kamvita batoma fyongu nina nsamu ba votal kombo yana eva yinina
3000 personnes tutela mane bafuluki mosi ye madionga meto me yandi lukezo nkele metia mina yandi matenda zikano kana yandi kafila zikano zandi kutuna pasibeni kwa beto katuna salila lyaka bonso boboko babu kituna banga na kabula binwani bya byonso no batanu 10 kakala bafuluki mosiko kaya kutuna bafuluki mosi tubafila matenda mao zikano tukabane makama mingi na mingi kibina kala kutuze hivyo lukezo kwenda kumpatisa kafete na ekuna tufisi bantu batanu munzira ibaswenu kwa muntinda kwana toma mulutali yonga bwabwo banafila matenda yani jonga kwa divaiki bantu ngatu tuze hivyo patu kalanga kuna lukezo kuna kalutanga twele tusimu ni bululane ne munzira ebo tubwizirinki kana kuiza kalu yande kele ko wa zimpunda kana lwaka bana sikatela bakale babunti wane yona munchila kana tela mamuto mbanza bampyo kila ale yonga buna bayandika wapo ekuna umusila kungi ekuna wakaka wele ekuna lyaka wele ekuna lyaka bwiji nzo ya lukezo yakele kuna yaba yokele nganga za Kongo za kutakana takikunku beto tunavana mvita mpuru swantieto banganga basenga levo tusei bimpa mufai sazinyumbula ye fila zo kwantangu twande ko bafila zinyumbula kuna lukezo bweni munanzwandi fati nwanga kafe pa fenete nyumbula zikote le munzo yanje kento bana bapalangane patini ni pasibeni banganga bavo tuzei bimpa tuenda vuku munazimbu ye fila zo kalukezo mbuza yenda ndoki za Kongo za kutakana bokibeto nyangi kungu tunavana ibeto sitakota muzingosi muzingo ye moki vita ya kitu kampasi beni bana kwiza imatenda mikwa kwa bondele mungu kwebena bantu babitimunika bole batatu ngele na minga lukezo bantu abinga lukezo ngele ba portugais bayantika kanga valise zao yevutu kisa ko portugal babingi bakatu kwa kwangu yekona baka mintoto ku Brazil basimu nina lukezo yandi bo no mvita ni bangu mukini betu twekele nunga wabeka mpasi kima ke msaka kufitisa tulombe no masoma mvita kwa Portugal miza bakumgira kusoyo tunatozunga mongo akongo lantotela yeyo kambanza Kongo kibombanza Kongo ividi mbanza kibunjao kayena lyaka ko kuna ukalanga mitinu mbana ngalutumu ntango to bakandungu kezo wizidi izizunga mongo akongo yato ezikano sawo mvita ngonda tatu ya sa banwene fila matenda zikano zibombe sandiere banambata mongo akongo yato yo kazinzo bantu bamwanga ne kumbanza Kongo amwanga ne kumbanza Kongo mintinu dimbu bikalanga babwatanga mpuya kintinu sabara kalulendo beba byonsono byabasyonene kwamindele nampelo batini niyebyo kuvula na bampelo yakala kusoyo kumbanza soyo mbanza Kongo meni yokwa bakongo bamwangane ntinu fwidi tino akinako mameni makondolo mfungi tekla mutata malongi meto kembo kaimbila kunga paminyele bayiza yoka Kongo latoka Ipiji kanene ya haikisa matangata babantu bobo bateka kaya Yema kama manga Kongo Pamindele bayiza yoka Kongo jatotila Pamindele bayiza yoka Kongo jatotila Manga Kongo ekatia katu Manga Kongo ekato
Muluga Titi Maminele Baita Yoka Kongo Jantotila Maminele Baita Yoka Kongo Jantotila Banda Kongo Yakatia Batu Banda Kongo Yakapola Janene Banda Kongo Yakapina Yakapani Muluga Titi Banda Kongo Yakatia Batu Banda Kongo Yakapola Janene Banda Kongo Yakapina Yakapani Muluga Titi Yakapina ni Wiki Banda Yoyo Mwana Tupini Yakapina Mutikama Yakapina Mama Kantu Yakupulayo Yakapina ni Wiki Banda Yoyo Mwana Tupini Yakapina Mutikama Yakapina Mama Kantu Yakupulayo Baminele Baita Yoka Kongo Jantotila Baminele Baita Yoka Kongo Jantotila Banda Kongo Yakekakala Mungu wangu Yakakole Banda Kongo Yakinyonga Yakila Banda Kongo Ikwengi Watoto Mukipwiji Banda Kongo Yakekakala Mungu wangu Yakakole Banda Kongo Yakinyonga Yakila Banda Kongo Ikwengi Watoto Mukipwiji Baminele Baita Yoka Kongo Jantotila Baminele Baita Yoka Kongo Jantotila Banda Kongo Yakekakala Mungu wangu Yakakole Banda Kongo Yakinyonga Yakila Banda Kongo Ikwengi Watoto Mukipwiji Banda Kongo Yakekakala Mungu wangu Yakakole Banda Kongo Yakinyonga Yakila Banda Kongo Ikwengi Watoto Mukipwiji Ekatina ni Wiki Banda Yoyo Mwana Tupini Yakapina Mutikama Yakapina Mama Kantu Yakupulayo Ekatina ni Wiki Banda Yoyo Mwana Tupini Yakapina Mutikama Yakapina Mama Kantu Yakupulayo Manyanga Makanya Kongo Aleni Kutimu Kongo Amakuru Kakwela Kongo Yakizidi Jakanga Kendo Manyanga Makanya Kongo Aleni Kutimu Kongo Amakuru Kakwela Kongo Yakizidi Jakanga Kendo kadi kese 10 zole za nzimbu zatuka ku Luanda zafila luyalwa lukezo musoyo kila 10 zole za mbongo zilweki kuna vulale vampelo ebabokelese ndompetelo mukwisi wa mpelo babonge ndompetelo ngeyetu bokelese kuvulale vampelo peti kunkama kumsoko ngeyetu bokelese ngeyetu zole watu watinu wa bakongo ongeki tulintinu twayambula timpita ekonsiya toma gansi bowankaka kuna mvita sitatatamana abongele nkela samba nuza mbongo bambeni babo wenda kukibangu kuvula ya bampelo kukibangu wenda wavwanda kuna ye bokidisa bakundi baku kubikeno luyalu lwa Kongo kuna kasala bakankela samba nuza mbongo
wele kuvula na mpelo kukibangu kumukimwanga nevo ndompetelo kakemvo yandi kutikala ntinu luyalo nkutu lwakasedi bunabwabo anatanda bena batungula mbanza kongo kukibangu kena bawu kwa bampelo babokelese ndonzwawo mukinsweki dyaka wele kuvula lyolyo kumbanza soyo babonge ndonzwawo betongeye tuzolele mukitu kantinu ndompetelo kima kamfamba mazuma bamba ketisa vongeye kitu kinintinu bunamvita sizamani sa kazi bokangeyeko abo nafasi yako bene kila samba nuza mbongo zazi wenda kubula kumiso katoliki ya bula kunda msongololo wenda kuna kutikisa bakundi baku bangeno luyabu emwanze no sangu bo ndompetelo fikala ntinu ndonzwawu ukalembwa zaya bo ndompetelo mbongo bamvana wakitukana hinini yebanza yandi basolele kakala kuenda muna mfundu kaka fitasimanishi luleka minu wabubu wele kuna Per Bernardo da Gallo wena kukibangu Per Lorenzo da Luca wele kubula Per Lorenzo da Luca beti wizana yendonzwawu Per Bernardo da Gallo yendonvetelo bapere babole bana bwaba na beti diabeti seba ndompetele nkongo ndonzwa nkongo bana bwaba na mvita pero na kunima endu bana bwaba na beti diakwa beti seba bakongwe abole babeti sa supervise mvita kadi endu wedi banza bo mono basingisi kwa tata pero wangabo mono paka za ngolo mvita mfwalangani kotele munsi yelukezo watu mayangalala bobwabu kongo sedifa mvimba tatomba kanzila mubie kantinu wakaka ekuna mokinsi ya mvimba imwangane bele kwando mpedro bobo yandi ko mekene melunwana tokuvana mikele numwangi kolizinu nakanga kuvana twafila kwa mengi tunateka tutabaka mbongo Cardinal de Borgia nikasoni kanga kanda ukafila kwa papa por rapport ya beki kwa mindele menga ku Kongo bon samu ya volanga mudi ambura mindele mpelo mena kuna pafika longa kinzambi bantu bakona tekenge kota musema mayala makongo baba ni volanga ni Cardinal de Borgia kanda ukafila wana kufatikana te umu yake volanga ni kotele musi bundu ya Kongo luwanga sangu bapingi bani bulukamba bo bundu ya Kongo bundu na mwana nzembe kafundele mambu kitifonda ngakuna kamambu mankubika ku kali mambu atusanyanga kwaku ilusanzu lwa Kongo bingana bya Kongo tubangulanga kwaku bingana byobyo kanemwa nzembe kwaku bikilibyo kali bingana byobyo bwana kaisa byo bwana mukandala Kongo kinkulu kya Kongo la ntotila kalonganga kwaku kayandi ko wakubikilibyo kali kinkulu kya Kongo la ntotila kena yakala tekle yandi kitakaputuka mintinu mya Kongo la ntotila nguza za Kongo la ntotila kapobilanga kwaku kayandi ko wafondele mambu momomo kali bakikanda tekela kitakaputuka kumba tatanzama mpungu kane mwanda selu kwa fondeleyo kumbu za bisimbi nsambodia
tena manga bashaka kyange Tanzania mpungu kayandi ko bafonde lolo ilusanzu lwabakulu benu siluza na yeno kayandi ko wakubidiko kwa kuku tukatazibulila bundu la Kongo mukikongo kaka tuyimbilanga mukikongo kaka tulongilanga kikongo kyo kane mwanda nsemi kwa fonde kwa kikongo indinga batatanzama mpungu kwa kanda lelo la Kongo sema tusalanga kwa abana byeno kinkulu kyeno lusanzu lweno ndingeno siluza batatanzama kwa bakulu beno ye Kongo litulombele nintoto mibabana kwa bakulu beno kyadiambu lyambi balonga kubunja Kongo le motamulu sanza bakongo zimbangi sana kalu tata manandi funu wako samu abundura Kongo insamu alusanzu lwetu samu abundura Kongo imemba yemfuma bakimosi mbemba nenda tieta basimu nina futi kisikumfuma mbemba nina ni beno bakongo lwasietele mu mabundu banza ya mpimba tekila mabundu mamomiza zola kwa kala kuba Kongo kinsuza kaya kalako mbola nganika ya kalako pamba nika ya kalako wini kabakalako nilwa yambula lusanzu lweno yevwata lusanzu babanzenza nilwa banza ho kwa itemka na temka tukala bakilabo kinsuza kakotele wivi bakotele zola kakonako pamba ni yena ile grami do minuko bo kumuzi basanisa mabundu banzenza ibau mazulu balu kidisi peve ya ngwalangani kaani me walongwa ngangu tekira yezaku na kutata muswata mbodimbi tuzibangizami tuzungiza ntete bundu la Kongo ni bundu yenu bundu la Kongo ni ngudu yenu ya lukuta kwa kulu kwenda kuna kwa nkaka makangu meno kwani bakati kwa ngudu yako ya kubuta te makangu makubuta ilegri amido minuko bolena kwa bwani sabaki andu kimosi yanzi tusumusi